Singamanqosini podcast silapha namhlanje sicela uzibulisela kubo bonke abaphulaphula nabalandeli bethu loMzantsi Afrika City kwamahlezana kaKhayiso kaTibo kaMawele kaVitsha kaSishola silapha namhlanje kulomhlaba wabathembu nalapho silande isangqa somculo nomakhwekhwethe kwezenkolo sazi kakuhle kodwa ke thina asizukwazi ukuzithethela ngokwethu umphulaphula uzozivela nje uzowuvumoya njengoba sesilapha nje ndithi silapha kulomhlaba wabathembu sinenkosazana ke edume uMzantsi Afrika naphaphesheya kwezizwe sihleli nayo apha namhlanje asiyiboni ku-TV asiyiboni umabonakude siyibona nje ngqo ngenyama thina ke singamanqosini sithanda ukuniphathela into eziphathekayo njengangose silapha namhlanje sitshilo sithi kulomhlaba wabathembu kona ngoku into esiyenza namhlanje umhla we-16 kwinyanga yomqungu apho sihleli nje ebhodwe lomzi apho sihleli khona nalo mama sifuna into yoba awuzuxelwa ndimi uzozixela yena njengawuzosiva intsholo lapha wena umaziyo uzoyiva intsholo lebeyangaphi na namhlanje sizomenza umazi simmiseze umazi into kokuba ngubani esukaphi evelaphi ngoku ngizawuthatha intambo ndizinikezele kwelaa cala akasixelele uba ungumama ubani waphi akasindlele nje introduction encinci into yoba sizawungena kuyani bantu baphulaphuli bethu nizosimamelela mama masikwamkele sukwamkele kwijelo lamanqosini podcast kunjani namhlanje ndiyaphila msasazi kuhle njani nina sikhona medium sikhona namhlanje sibona sonwabile ukuhlala nawe emva kwamathuba amaninzi kumana kusithiwa hayi ingathi ungangasabonakala kanti uNkulunkulu senawo usakwazi into yoba akuthethise emoyeni abantu bothuke namhlanje sikhane into yoba ukuzicacise nje kungumama ubani kwenze ubulise ebantwini igama lami ndinguLusanda wakwaMcinga ndizalwa kwidolophana encinane ekuthiwa nguGatyane ubizwa Willowbay ke ngabantu abakhumshileyo kodwa ke andihlali edolophini ekhaya kusezilalini kwindawo yakuMasana phantsi koNkosi uNdinisa uDlamini mama ungasixelela uba uzalwa ngubani uzalwa ngutata ubani ngoba sibahloniphile abantu basizalele wena utata wam nguTaylor Mcinga kodwa phaya ezilalini kwathiwa ngutata uTela ngoba besonqane ukusokola bebize lithi Taylor Mcinga umama wam nguNofanele Mcinga oyintombi yakwaVenge uMaziduli uMnqarhwane mna ke ndinguNdlangisa uTholo ulwandlalelo lwaseNkonjane zona zimaphi kwabanzi uduma kaMthombeni ndimlowo umama uzalwa ezilalini ndizalwa kwezikutshane nolwandle ilali abazali bakho babeke basibona isikolo umama usibonile isikolo kuba wayengutitshalakazi utata yena zange asibone isikolo kodwa wayengutata owayenetiming xa ndinombiza ngamagama exesha kuba unkosikazi wakhe wokuqala wayeyititshalakazi wasweleka wathatha unkosikazi wesibini wayeyititshalakazi naye wasweleka wathatha umama wam naye eyititshalakazi yiyo ke nto ndithi wayengutata owayenetiming njengoba yena wayephele ku-standard 3 nje wayengafuni ukuzeka umfazi ongafundanga andazi ke noba injongo yaloo nto yayikuba amfundisena apha endlini isilungu okanye yayikhona nye into engapha koko okanye sithi wayithanda imfundo wayeseyibonile ukuba kukho amakhehla athi ngokangafundanga ayibone imfundo luba tyhini iyabalelisa ekhaya injalo kakhulu msasazi injalo mama nanibangaphi kokwenu ekhaya msasazi uba ndizawuqala kunkosikazi wokuqala
ndizawuthi unkosikazi wokuqala uzele abantwana abahlanu. Okokuqala utata wayengoka 1895. 1895. Wasithatha unkosikazi wakhe wokuqala owaye nabantwana abahlanu. I-firstborn yakhe ka-1922. Yayi-firstborn katata ke laa nto uzibabala bonke abanye. Wathatha unkosikazi wesibini wanabantwana ababini, sithi 7 ke ngoku. Umama yena wazale yakhe 7. Hayi. Satsho ke ngoku sangabantwana abayi-14 phaa kutata. Umama wakho Mandlangisa bangaphi? Basiqhenxe tata njengoba senditshilo. Basekho nabo. Ukhona ongekhoyo lo ndisemva kwakhe intombazana sewasweleka yena unomthetho umcinga osweleke selendele emkono kwaNombewu noThobile Nombewu. Sifuna ukumbala encamba mama kuba siyayazi into oyenzileyo eMzantsi Afrika. Sifuna ukwazi into yoba ungumntwana wesingaphi kumama wakho? Mna ndingumntana wesithathu kumama. Wakhula phakathi kwabantwana asangene ebalini loba sikuve into yoba neziteketisi into yoba bakhwethu ababizwa ngazo abantu ezilalini uzubona uba nyani umuntu welali lo. Mama awukusibeke phaya ekuqaleni nje ba uqale wabheka phi phaya usezikhwizikolo eziphaya ezilalini ukho imidlalo yamantombazana kwitype zamantombazana inhlobo ba unyuke nephi inhlobo ngoba umuntu mhlawumbe unyuka nento phaa kanti uyisuse emva. Okokuqala ndazalwa ngo-1964 mna nge-24 kaMatshi ngokuva kwabazali bam ke andikho sho ngaloo nto kodwa ke basweleke beyibeke ngelo kum. Ndikhule njengabantwana bonke kodwa yaba khona into efane ekukhuleni kwam nengaqondakaliyo ebantwini abaninzi nengaqondakaliyo nasebazalini bam. Ekhaya ndikhula kukhona ivenkile noba yayingekho strongo ke ukhula kwethu yelo xesha ndithi ke kakandiye esikolweni kuChamshe ndibuye ndizoncedisa evenkileni. Wesiphi isikolo? kuChamshe. Okay. Kuba ke ilali le yasekhaya uMasana ilali enkulu uChamshe yingingqana. Ingingqi. Ndibuyele evenkileni ndiyoncedisa khona. Evenkileni ke ngela xesha lokhula kwethu kwakulapha amakhwenkwe ayebutha khona okanye ayehlala khona egada intombi. Ezi ntombi zizevenkileni zizawukhwazwa ke ngekhwelo xa igqitha ikhwazwe ngekhwelo ukuba mayisondele. Naye ingahlupheki loo nto. Ingahlupheki loo nto nayo kuba yayilixesha laloo nto. La makhwenkwe ke ahleli apha ecaleni kwevenkile aphethe isiginci esasiligama elibizwa ngoba yiBerlin. Ndikhula ke msasazi ndingumntana ongenazo itshomi ezingamantombazana. Itshomi zam ezininzi zayingamakhwenkwe. Ndacela lana ke ngoku into yoba mawandifundise isiginci esi. Kwacawa ke ngoku idili inobunzulu boba mandibanike ibhoksari leya isongiweyo nekona. Ndiyayibona. Uyayiqonda mos ivenkile yam. Ivenkile ayo yam. Kodwa ngenxa yomdla endandinawo endandingawazi uba usuka phi ndayikhupha elicuba ndaliba msasana for ezi lessons. Ndayafumana ke ndamane ndifundiswa ke ndafundiswa kodwa ke ndifundiswa iingoma zesintu ezazingahoywanga ngelo xesha. Kwakungafani nangoku. Ezo ngoma ngoku uba ndingazidlala ndingahambela phezulu ndingayitop ntontoni kuba ngeli xesha
isintu neculture yethu ihoyiwe kakhulu. Ndizayidlala phi nani ezi ngoma mna? Ndizazidlala phi ezi ngoma kuba kaloku ekhaya kwanje ecaweni ewisile. Utata uligosa lesekethe ecaweni, umama ungumgcini sihlalo ecaweni ewisile. Ndazama ukufaka ezi zasecaweni icebo. Xa kuzawuthandazwa apha ekhaya ngokuhlwa ndikhalise ezi ngoma kulidishe mna ngesiginci. Esi siginci ke msasazi sam mna kaloku bona bazawugoduka nesabo. Ndishiyeke ke ngoku mna ndisenzelwa esetoti i-5 litre ye-cooking oil. Ikhala segaloni kuthiwa isinka, ya laa nto kulotyanga iplanga ngapha kulapho ke ndizawucofa khona ngekweli cala. So ndizawuqala ke ngolo hlobo xa kuzawuthandazwa sitsho sihlabelele ke ngoku iculo elo lidishileyo. Yabi iyaqala ke into ekuthethwa ngoba iLusanda Family Group. Iqala ngendlela apha obona into yoba ngeli xesha ngeke besavumeleka ngelaa xesha kwakuthanda uba kubi intombazana eqhelene namakhwenkwe. Kodwa kwenzeka ngempembelelo zikaThixo uba mawuqale ngebhokisana le kanye nayo ingasafunwa mntu, ingafuneka isondele emntwini, kodwa xa uyijongile wena uyayazi nje uba yakwenzelani ibhokisana. Ivelu ngebhokisana mna ungazange uyitshaye nje. Ndingazange ndiyitshaye nje mna, kodwa ixabiso layo ndiyayazi, nendima elayidlalayo kwabam ubomi ndiyayazi msasazi. Masihambe Madam into okokuba njengangokuyitshaya phaa emakhaya uba enye yeengxaki kule nto noba ungayazi into uyifunde ngondlela uyifunde ngayo kwamaxesha ubuyitshayela phaa ungakwazi ukude nathi sikwazi singaphi mabhondweni. Kodwa ke ngoku uhamba sakwazi singakwazi into yoba busuka phi. Yiyo le nto sithi sirhala ukwazi uba ingaba ke ngoku ukude ubonakale bona abazali bathini ngale nto, ngoba abazali bakudala babethi noba wenza ibonakala ngathi kwinto yenza bakuthume bangabunaxesha laa nto yenzayo ngoba abayazi into yoba isiphelo sawo siphi. Indlela endandinochuku ngayo msasazi kwinto edibene nokhalisa isiginci kwam, wayethi umntu awuthi uyangxola, uyinyathele loo mntu. Futhi uba ngabe belundwendwe apha ekhaya ngasahambe ngaloo mzuzu babe kusitho ukwam kuba undichukumisa kweyona ndawo ethe. Kwakukhona ifleti ke apha phambi kwezindlu endandivele ndikhwele kuyo, ndiyokhwela phaa ngaphezulu ngethemba loba kakho ke ngoku umntu ozawuthi ndiyamngxolela. Ndizawukhalisa ke apho ndide ndibiwe bubuthongo ndihleli apho, ndayokothulwa ke ngoku apho ngabantu sele ndilele mna. Abazali bam bayamkele ngendlela engeyiyo into yokhalisa kwam isiginci. Utata yena wathi ayikho intombazane ezawukhalisa isiginci kowakhe umzi, isiginci sesamakhwenkwe. Uba ngabe intombazana ikhalisa isiginci kuba ithwasa, ndicela ukuyisa egqirheni endilithembileyo iyothwasa khona. Wangamcenga umama ukuba makhe siyijonge le nto yalo mntana ibiza uthini. Utata wandithumela emagqirheni ukuba ndiyothwasa. Andifuni ukungena kakhulu ke kule nto ngenxa yokuba kukhona idocumentary endiphezu kwayo. Kulapha abantu bawuyiva ikakuhle yonke, inabile le nto. Ngoku sizobarhalisela nje ngorhalefali lo umntu azayirhalele kuba le nto siyitshiye esithubeni iphela isithini. Eyo msasazi. Mama, elalini njengoba ezilalini nje kuyimeko yoba abantu bake bahlukahlukana, bathini abantu belali?
abantu belali yandinceda into yoba bacinge ngoba ndiligeza kuba zabacinge nento yoba bangathakatha into enjengam kuba kaloku ndiyinto eseyiligeza ngoku eseyigezela so xa beyenza igeza ke ngoku bawuthini so ndanguloo mntu ungahoyekanga ke kodwa mna ndabe ndiqhuba nalena into yam. Mna msasazi ndandihamba uba kuyo edolophini isiginci sam sisemgqolo esitaliyonini kwizitaliyoni ngaba kuthi ngelaa xesha esitaliyonini ukhwele kuso uye edolophini kuthi hayibo usiginci osisabikwathini kwathini uyakwazi usikhalisa hayi ke ucaba ndiyaphikiswa ndivuyiswa nale nto ukubonisa kaloku nditsho ndikhalise mna ezam ingoma futhi ke ndingenaxesha lemali yabo into nayo kumandi kum xa ndisikhalisa. Mama Mthombeni khona ixesha lesikolo ndiyalirhalela singalishiya semva into yoba njengoba ubuphaa kwesaa sikolo waba nento yesiginci phaa esikolweni udibana nesikolo isona sindaweni ngokufundayo. Ngoku ndiqhubekayo ndikhe ndahlala phantsi le nto yokuswa kwam ekuthwasisweni yakhona ibreak endibe nayo kodwa ibreak endiyifumeneyo ndipasileni ustandard 7 kwakuthiwa ngustandard 7 ke kodwa form 2 ngelinye igama liyabona elithi form 2 lelabakudala kakhulu elethu bese ibisengustandard 7 kuba kuform 2 kwakungustandard 6 then uye high school uyayiqonda then ke ngoku msasazi ekubuyeni phaa kwam kulaa ndawo bendikhe ndayichaphazela yasemagqirheni ndabuyela ku-standard 8 wam ndawuphinda yena ngo-1992 uyayibona ndimphinde kudala heyi 1992 esikolweni eNqabarha sinasekondari sikwaphaa ngakuthi ndenza ustandard 8 wam ndapasa ndenza ustandard 9 wam ndapasa ndenza ustandard 10 ustandard 10 xana ndithandaza naxa ndandifunda ndandinomthandazo ukuthi ndicela ungampasi ndicela i-supplementary kuba ndandiziqonda into yoba andinayo ingqondo eqeleqelele yokumpasa kodwa ndiyayazi into yoba i-supplementary ndizayipasa because zabe i-subject eyi-1 uyayibona so ndifunde ke ngoku ndifundele ukuzibulala for le subject eyi-1 nyhani ke kwenzeka ngolo hlobo ndafumana isapho ndayibhala ngoMarch 1993 ndapasa ukustandard 10. Ibali medemo sosinike lona libonakala ingathi laline-light oyilandela ngoba xa uqala xa uzodubula uqala udubule kancinci apha elalini kubonakala abantu bekubuza uqale nawe ufanele uba uzoyike uba ngumntu ongayinikwanga le nto. Ngoku xa sibona into yoba esibani siqala phaya siyasenyuka ube bold ngayo le nto uyiphetheyo nometha abantu besithi ngubani nalona ungabi nandaba naloo nto ithetha uba ingathi ikhona ilight eyayikudonsela kule ndawo. Yayicacileyo namsasazi kakhulu yayicace kum ngaphezu kwabanye abantu ababukeleyo nabantu abandizalayo nendizalwa nabo yayicacile kum uba iyawuze ibe khona into noba yintoni noba kunini kuba umculo endandiwumamela kakhulu i-Holy Cross Choir uyayikhumbula iyakudala yona ndimamela amadodana asewisile uyabona ke ngoku xa ujonga isinqi sam nesamadodana ufumanisa into yoba amadodana ashota nge-keyboard nesigidi esi mna ndaye ndasifakela. Madam usuke ke ngokulaa ndawo waviwa babantu kanjani ukuze yintoni le ikwenze wapromotheka ke ngokuzovela uvele nje ebantwini uzovela eSouth Africa yonke ngoko ukuvela nje apha eTranskei babe kuyiTranskei ngelo xesha
Mna msasazi into eyandincedidayo kukuba ecaweni yaseWisile kuba khona ii-conventions. Kwi-convention ke ngoku yasecaweni kube khona urhatya lwe-reception apho kwamkelwa khona iindwendwe. Ndandiye ndicelwe ke caweni okokuba mandiyokwamkela iindwendwe ngale Lusanda Family Group. Kulapho ndandisiya khona ke xa ndiculayo ke bandileka abantu abadala bendlala itshefu apha ngaphambi kwam babeke iisendi abanazo. Ndandithi kandiphuma apho msasazi ndifumanisa into yoba ayifikanga nakule nto kuthiwa yi-50 rand ilo mali abebeyibetha. Kodwa xa ndikhomperisha ngoku nalena, eyona mali yayinevelu yileya kuba yayikhathwa yimithandazo neenyembezi zabantu abadala ezithi mayihambe le vangeli yaloMntana noba asiyazi ukuba yintoni kodwa iyofika kule ndawo ifane ifike kuyo. Wathetha kamandi kule ndawo. Ndiyarhalela ukwazi into yoba xa abantu badla ngokwenza ngolu hlobo loba ileli ibekwe ezilalini unyuka uphumele phezu kwendlu, but bantwana susani ileleyo, soyisusile ileli ngaphi makhaya. Ileli msasazi Mhlawumbi sizongevani ke okanye ileli uzongayazi. Ndiyayazi msasazi but andi-understandi kakuhle le question. Abantu xa njengokuthethayo wena uthi abantu bakwenzela indlela, bakugedlela indlela. Imali le yayincinci but yayiphuma eluthandweni oluntsulileyo elungathi noba sowuphaa phezu kwendlu njengangokuthetha apho uthi kabela aba bantu neentsapho zabo. Yakhe isenti yakhe yajula kule ndawo kuyo. Rhaluke ndiphinde emva ndiyobona iintsapho zabo abantu bandibona ngosendimngaka. Msasazi ingxaki endinayo ezo ntsapho zona mna andisazikhumbuli. Abantu abadala andisabakhumbuli ababejula ngela xesha. Kodwa kudliwano nje bolunje andibashiyi abo bantu badala uthetha ngabo nemvelaphi nendlela abandiphakamisa ngayo. Bendisifuna siye kule ndawo yoba vele ngeke babesabakho and ngeke ubazi, kodwa for laa ndawo wawukhulela kuyo ngeenjongo zoba amathamba abo aphaya awuthi noba sekwezo ndawo akuzo ubonakala into yoba asakutshayela izandla namhlanje sesemangcwabeni. Msasazi into endikhe ndayenza kukuhambela iintsapho zabantu babendifundisa isigeci aba yabebhoksayo. Abanye bakhona bane-70 years ngoku njengoba mna ndine-62, bane-70 years ngoku. Abanye basweleka kodwa ke bakhona endibafumeneyo neniyakuthi ndive ke ngoku kule documentary into yoba ngabaphi endabafumanayo kwaze kwathini. Besasitshila into yoba asifuni sintsukule kwinto ezoba sisabizela abantu incwadi ethafeni. Eli thafa funa balirhalele singathi silidala intonga esemgqubeni isafihliwe. Wahamba ke ngoku wavela ngecawe. Zeziphi ezinye into ezikuncedileyo into yokokuba mawuvelele ndivelele, ngoba icawe especially Wisile yindawo enabantu abaninzi kakhulu. Noqala uphaya elokhalini ube sowusize edistrictini ubone sowunyukela ukuthi uzovelela. Zeziphi ezinye indawo ezikuncedisileyo into yoba ude ube ngoku uvelele nakwimidiya nakwintoni? Icawe indincedile kuba ngoku kuye kwathi njengoba bebendibone phaya ingabe ndawo ngendawo bandibiza nasemingcwabeni abanayo nakumakhilomatya abanawo ngokwahlukeneyo ke ngoku bendibiza njena
futhi ke ndibizwa nje umsasazi mina ndihambe kuyothathwa ngetransport phaya layishe abantu bam ndisancedisana ngumama ke ngoko sikhwelise evenini ngasemva siyofika kuloo ndawo siyocula kuyo. Asuzunikwa nesheleni ke msasazi kuba asifuni nesheleni. Seneliswa nje kukuba siphakele iplate yokutya ugqiba kwethu ucula sitye sihluthe sigoduke. Incedile kakhulu ke leyo. Eyesibini encedileyo kukho umbutho ekuthiwa nguNceda Taxi Association. Bandisebenzise kakhulu abo bantu kuyimingcwabo yabo. Bandincedile abo bantu ukwenza ialbum yami yokuqala eyayiseyinqanelwe njengento ngamanzi ngabantu endicule emingcwabeni kubo. Fumanise uba ikhasethi lakho sawuze silifumane nini. Kaloku masingakumameli apha kuphela, masikumamele nasezindlini. Indlela yekhasethi msasazi andanoba iqala phi iyotshona. Usukela emakhaya. Wagade ezilalini. Ndabuzisa ke kuba zazikhona iigroups ezasezirekhodile phaa kuthi njengeMasiza ke Christian Soldiers. Impendulo ke ndayifumanayo kongasekhoyo ubawo uMazizi yinto ethi andinawukwazi ukurekhoda kuba kuduru kakhulu. Akubizwa mali engaphantsi kwe-30,000 xa uyorekhoda. Wathetha inyani ke kuba ndizayithatha kwi-30,000 mna. Ndandingazuba nayo, ndazixelela into yoba uThixo mna undibekele into yoba ndiyothuthuzela aba balilayo abantu, ndiyosula inyembezi kwabo balilayo. Eyokuba nekhasethi into ndayikhupha kwasengqondweni. Kodwa ndithe ukupasa kwam ugrade yakho grade yangethambo ustandard 10. Ukupasa kwam ustandard 10 ndayofuna umsebenzi eNgcobo noba ngowuphi umsebenzi endinowufumana. Ngelakhi ndafumana umsebenzi e-furniture shop apho ke ndandiyi-receptionist ndiyi-cashier at the same time. Kwakukhola ke ii-telephone directories phaya ukukhula kwethu thina. Ndaphikwa i-telephone directory ndikhangela into edibene nestudio phakathi. Incwadi yayinkulu nje neefowuni zonke. Ayingaka msasazi ubukhulu bayo. Ungenafowuni unongayifumani phaa. Ndayifumana ifowuni yaseBhayi ethi kuyarekhodwa apha ndazi igama layo ndilibele nje. Kodwa umnikazi waso esi studio yayinguMike, ingowaphesheya kodwa elapha eBhayi. Ndafowunela kunenamba wachaza into yoba imali yokubhatala yi-2,000 rand. Mna ndamkela i-1.2 apha e-furniture shop. Ndizayithatha kwi-2,000 rand. Kule 1.2 ndisendinayo umntana onguBethusile, ndinayo umntana onguSinalo, nabantwana ababini ngokuphangelayo. Ndizayithatha phi? Kodwa yangcono kune-30,000. Yeah, right for mna society. Noba ivalue yayo injani na okanye i-standard saso asiphantsi, kodwa for mna ukusuka phaa ezali ndayivuyela kakhulu noba nekhasethi elizawukhala e-FM nelizawukhala ezi radio cassettini zabantu. Ubuya abahlobo, uvela abahlobo, uvela abantu abazoyihambisa ivangeli. Ndancedwa ke nguncedo lo mbutho wakwaNcedo. Wandinika itransport okokuqala ndandingayazi wanzaya ngantoni. Wanika udrayiva, wasinika udrayiva, wanika ipetroli kadrayiva ukuya nokubuya eBhayi. Wasinika imali yokubhatala istudio eBhayi. Noko ke yokutya ndayizama ngokwam. Sayofika eBhayi, sarekhoda, sabuya i-album ka-1995 eyayisithi Sibethembile. Mphulaphula emakhaya silapha eBathenjini eMthatha, nalapho sidibana khona nomama oqhelekileyo owaziwayo noba wena ungangamazi uthi asofika ezindlebeni nje ilizwi lakho vele ulazi.
Yabona ke xa sithetha nomuntu nje owaziwa lilizwe lonke umhlaba jikelele, nalapho azibonakalise amandla abantu namandla abantu bokuhlala namandla abantu abahamba besithi bayimibutho, ngoba ebengenanto idibaniselene nateksi, engenateksi kodwa abantu bakudibana, inhliziyo zabo zihambe ziyonceda omnye umuntu oyohamba ukwakha ilizwe. Namhlanje uyakwazi ukwenza awufika phaa kwancedo enze kube mandi bekulilwa ngenxa yento yokokuba nabo bamenyula esithokotokweni. Kweso sithokotoko ke akunyanzelekanga benyula abantu bakwancedo kuphela, ngoba nophi na umuntu osathi ufuna ukuthuliswa ukhona ulusanda phambi kwam, ukhona umama wenkolo owayithatha esemncinci into yokokuba abe namhlanje usakwazi into yokuba avume kushukume ilizwe. Umntwana omncane emncinci kangako akwazi into yoba amazi ulusanda noba akazange ambone. Namhlanje silapha ke singaMaNgqosini broadcast, sikhokhelwe kukaMahlezana uKhayisa uThiko Mawele uvitsha phaa eMampondweni. Sithi ke baphulaphuli bethu make sithi cha ukuze sizawungena kwezinzima engoyizinto ukuba zikhona izinto eziye zamphathaphatha, akukho lula nakweyiphi into xa kuhanjwa. Sifuna ngosizongena endleleni uba andikeva njengangowakhula into yoba isebe eliqondene nemiculo nantoni lenzalo ukukhulisa umuntu uba libekele uba likhulisa abantu. Kodwa ke ngoku sizawuva kwiqembu lesibini into yokokuba noko andifuna ukumxhesha kakhulu, niyayazi into yokokuba beke kwangabi mandi, kodwa ndiyabona uba ngempembelelo zikamdala, ngempembelelo zamanyange uyohamba ade awuphumela ko-100 years. Masihambe siyosela amanzi.